Sabihin niyo lang sa akin 'pag ano, hindi ko na napansin. Pa-follow back naman ako guys eh. Legit, pa-follow back ako. Hello. Hi, Bite Bite. Tampo na mi, haha. Wag guys. Hello, Rick. Hello sa inyo. Asa na si Miyamura? Si Miyamura parang may pa-Gcash si, ay pa Jollibee si Miyamura. Hey guys. Hello sa inyo guys. Hello Nash. Yun lang guys. Yan. Join lang kayo. Oh, you are my life. Matulog ka na. Wala nung pa-avail. Migil kayo guys. Guys, 20 years old na po ako guys. 20 years old na. Hello, El Dimple. Hello. Papasko naman eh, haha. Totoo ba, Miyamura? Legit ba yan? Papasko mo. Mag-hard ka kasi ng admin. Wala nga guys, ikaw na lang snitch. Pupuyat naman. Thank you, be. Sige, tulog na kayo guys. Ikaw na lang snitch. Ano na? Ayaw mo guys, nahihiya ako. Pupuyat kasi kayo dahil sa akin. Kaya ko naman. Guys. Hello, Mang Inasar. Wow, Mang Inasar ah. Hello sa inyo guys. Taga saan ka po? Sa Cebu, sa Mandawi po. Alam nyo guys yung Mandawi. Si Kuya ano sana? Si Kuya Bruce. Naiya naman ako sa kanya. Tulog na kayo guys. May work ba kayo guys? May mga work po ba kayo? Hello Benny. Dennis? Dennis pala. Hi Dennis. Hello. Oo, PK na lang para dumami beans mo. Kala ko ba yung happiness mo sa la? Eme naman. Hello. Hello, bite. Follow back. Sure, sure, sure. Wait. Done follow back, guys. Done na. Wag na PK. Thanks. Okay. Thank you, JM. Thank you so much, JM. Thank you, JM. Alam, susuga si JM, guys. Ayan, guys. Sige, go lang. Sana manalo tayo, JM. Thank you. Miyamura, pa-follow back ako. Done na, Miyamura. Thank you, JM. Thank you so much. Thank you, guys. Ito na lang. Better luck next time. Natalo tayo, guys. Natalo tayo, ah. Thank you so much, JM. Thank you, thank you, thank you. Thank you po. Nakagana talaga pag may mga ganyan, no? Parang naanto ka tapos, ala, ayan na. Grabe. Thank you, JM. Wow, si Chief Carl. Paramdam ka, Chief Carl, ah. Thank you so much, JM. You know, Chief Carl. Thank you, guys. Thank you so much. Wala kasi naman. Okay lang, guys. Ano ba kayo? Para kayong baliw. Last sunod. Thank you, JM. Thank you so much. Sana masarap lagi ulam ni JM, guys. Better luck next time. Guys, thank you so much.